Bienvenue à toutes et à tous. Zordi 13 oktob 2021, se enn zour vreman spesial pou lekol SSR Disability Service Center ki trouv dan Triolet. Anefe, zordi sa fer 10 an ki sa lekol la, ki spesialize dan ledikasion ek formasion bann zanfan an sitiasion de andikap, finn ouver so laport. Lekol SSR Disability Service Center, li enn striktir ki ofer enn lakonpagnman partikilie a bann zanfan an sitiasion de andikap dan larezion nor nou pei pou asir zot enn devlopman ek enn lepanouisman ki bizin. Zistwar sa lekol la, li osi, ena enn lien direk avek le filantrop Jean-Michel Lee-Shim, patron de lasosiasion Solidarite Marie Piquet. Anefe, depi 2011, Jean-Michel Lee-Shim finn aport enn enorm kontribision atraver so fon CSR pou konstriksion lekol Madam Kritilata Ram. E pou montre so rekonesans a partisipasion de Jean-Michel Lee-Shim dan sa proze la, Madam Ram ti inogir so lekol le 13 oktob 2011. 10 an apre, boukou zafer finn evolie o sein du SSR Disability Service Center, a tel pwin ki linn amenn enn rol indispensab dan lavi bann zanfan aux besoins spéciaux. Pou sa letablisman la, laprantisaz li pa aret a 18 an, me bien odela, a linstar de Jyoti, ki touzour pe vinn dan klas, mem a laz de, tenez-vous bien, 40 an. San pli tarde, mo propoz ou vizionn sa reportaz la ek ekout bann temwagnaz de Kritilata Ram. Les images sont signées de Mivan Moutian. Nou'nn koumanse depi 2006. Azordi se 2021, enn long parkour. E nou'nn koumanse dan enn village hall kot nou ti gagn ke enn sanm laba pou nou fer nou lekol, avek trwa zanfan. E sa osi, sa trwa zanfan la ti vini, bann paran inn vinn get nou, ti mark bann lekol dan lenor pa ti ena. E sa se premie lekol ki nou'nn koumans fer pou donn bann servis pou bann zanfan andikape. E sa inn strike mwa, lerla mo'nn fer enn ti lekip ki nou'nn koumans fer port-a-port, nou'nn koumans al get dan bann lakaz, bann zanfan ki andikape pou kapav vinn dan lekol. E sa inn donn nou enn sif de, nou'nn ariv lor 20, 22 a se moman la. E lerla nou'nn met bann profeser, ki nou'nn bizin met bann profeser dan lekol, me pa ti pe ankor kapav peye par Minister Ledikasion. E se moman la, se mwa ki ti pe pey sa bann profeser la. E ti ena de profeser, nou'nn koumans pey zot. Apre, nou'nn gagn sa group la, nou'nn form le NGO, SSR Disability, ki'nn forme apre. E kan nou'nn form li, lerla nou'nn kontigne koumans travay, nou'nn koumans gagn bann zanfan ki'nn vini. Epi le Minister Ledikasion ti avoy nou enn let, li dir nou koumsa, be, li pe anvi, si nou anvi anrezistre avek li, e li pe avoy nou bann form ki nou bizin gete, si nou meet the criteria. 11, kan nou'nn reysi al ekrir enn let o Prime Minister's Office, nou'nn demann enn terin isi. Kan nou'nn gagn sa terin la, nou'nn al dir li ki nou pou mont enn lekol pou bann zanfan andikape ki pena dan lenor, otreman kapab, e li'nn aksepte, toutswit li'nn donn nou le terin. E a se moman la, nou'nn mont nou lekol. E kan nou'nn mont nou lekol, nou'nn bizin rod bann CSR. Nou ena apepre enn 10 CSR a 12 ki'nn ed nou pou fer set lekol la. E parmi nou ena le Misie Jean-Michel Lee-Shim, ki ti la as donator sponsor pou nou, e li'nn ed nou. Hein, li osi inn ed nou bien depan lekol. E nou'nn fer linogirasion de lekol osi, Misie Michel ti avek nou. E ziska mintnan, li touzour avoy so lame ver nou bann zanfan pou ed nou. Nou bizin remersie li boukou pou sa, hein, Misie Michel. E la, mintnan, nou ena 80 zelev. E li osi bon ki mo atir ou latansion, se ke nou ena bann zanfan ki, normalman, Minister Ledikasion, so kriter, se 5 a 20 an, pa depas 20 an. Me nou, nou bann zanfan ki gagn 20 an, pa le kit lekol. Lerla, a se moman la, nou'nn kre laklas de vokasionel. Laklas de vokasionel, savedir nou'nn kre li, sa inn gagn enn 8 an de sela. Enn klas de vokasionel kot la ou 20 an. E si ou pou get bann zanfan toutaler, ou pou trouve ziska 38 an, zot pe asize la. Zot isi, pa le res lakaz. E zot isi, zot pe aprann bann vokasion. Par exanp, lerla mo bizin kre. Mo'nn fer laklas de home economics, kot zot kwi bann ti manze, fer sandwich, tousala, zot aprann. E zot lave, fer laundry, lav bann linz, zot vetman, zot aporte semiz, pantalon, bann ti mouswar, tousala zot lave. Epi nou ena enn profeser ki vini montre zot bann ti zafer elektrik, kouma fer enn ti plug, si enn ti zafer inn kase, tousala, bann ti zafer elektrik, bann pou elektrisien. Nou ena osi bann handicraft, tou bann handicraft, brikolaz. Nou ena bann pou fer montaz osi, zot ena boukou bann zafer pou fer montaz, pou fer bann art, tousala. E nou ena lagrikiltir, ki nou met boukou lanfaz lor lagrikiltir, parski kan nou koz Environment Day, tousala, nou selebre Earth Day, tousala. E nou les zot rant ladan ek zot lame, kre zot ti zardin. Nou ena zot ti kitchen garden ki zot fer, e zot plante, e a se moman la, kan zot fini plante osi, e ler nou koupe, nou rekolte, se bann la ki gagne, zot aport zot lakaz, bann. E SMP inn zwe enn gran rol, hein, kan nou koumanse mem, SMP inn zwe enn gran rol. Inn vini, inn sponsoriz nou dan le batiman kan nou pe monte, lekol pe monte. E li ti ena sa bien a ker. Misie Lee Shim ti ena sa bien a ker. E toultan li kontan bann zanfan ki dan le bezwin, dan need, vulnerable children. Li'nn dir li pou ed nou. E sa osi, e kan nou fer nou magazinn osi, dan nou magazinn osi, Misie Michel Lee Shim, se full so CSR ki li'nn mete, lerla nou ti inprim nou bann magazinn. Mo ti pou dir, e nou ena Disability Bill ki pe vini. Mo ti ava kontan ki le minister, madam la minis, li vinn avek nou Disability Bill, parski nou ena boukou zafer ki nou pe atann.